Beberapa momen ketika pemain bersama dengan hewan, Modric bersama keluarganya terlihat bersesi foto dengan seekor ular. Karena dijuluki El Tiger agar lebih berkesan, Falcao bersesi foto dengan macan yang asli. Kebaikan Vinicius ketika memberi makan seekor beruang. Messi dan Neymar bermain bola dengan anjing peliharaannya. Tapi Ronaldo, dia bermain bola dengan banteng.